أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali niŋ ali baadimmaa le mu Banfa Kamara. N naata doroŋ waati niŋ waati komi ka naa kacca n na bankoo la kuwo to. Komi banku diŋolu, ntelu le taa mu n na bankoo ti. Banku diŋolu, ntelu le mu n faŋ la responsibility ti. Banku diŋolu, atelu le kartoo fayi ko Adama Barrow ye naa sanji 3 la, a ko sanji 5, saayiŋ a ko sanji 100. Saayiŋ a te ite bulu, i la karte kesoo. A tuta Gambiyankoolu faŋolu bulu. Niŋ n lafita ko, moo meŋ ye a loŋ ko, ali ko a ye naa sanji 3, a ko sanji 5, a ko silaŋ a be tu la jee le fawu. Ite le duŋ be ate joo kaŋ, tili wo tili, i la kodoo, nte la kodoo, bankoo la kodoo, wo le ka kafu ɲoo ma, dalasi 150,000, wo le ka dii a la. Nte ŋa soŋ, ite ye soŋ ko ntelu ŋa ke wo la buudomalaa ti. Adama Barrow la buudomalaa. Nte niŋ ite le ka ate joo. M be Adama Barrow je jaŋ ne, a be ɲaameŋ. M be Fatou Bah Barrow je jaŋ ne, a be ɲaameŋ. Niŋ i ye a je Fatou Bah Barrow be bankoo moolu la naafuloo kasaara la, n si a fo Adama Barrow lemu. Baawo Fatou Bah Barrow, miliyoŋ 35, meŋ ye a loŋ ko a dunta a la accountoo to. Kodoo dunta jaŋ, dunta jamba koto, a dunta fita koto, moo maŋ a loŋ hani saayiŋ. Aduŋ wo miliyoŋ 35 si dookuwo meŋ ke noo Banjul opitaaloo to, opitaaloolu mennu be bankoo kaŋ. Wo miliyoŋ 35 si kuwo meŋ loo ke noo jii kuwo la, wo kuraŋ kuwo la. Wo miliyoŋ 30 si kuwo meŋ ke noo agriculture la maafaŋ la. A siyaata de. I ye naa bo wo to, duniyaa ye opitaali jooraŋ kii naŋ. Fatou Bah Barrow ye wo taa ka 200,000 dii Portonkoolu la, feŋ meŋ bi taa miliyoŋ 31. Saayiŋ miliyoŋ 30, miliyoŋ 30, wo miliyoŋ 16 le ti. Saboo niŋ kiliŋ, wo mu naa ti miliyoŋ 61. I ye a moyi. Wo ye dookuu joli le ke bankoo kaŋ? Niŋ i ye a je Fatou Bah Barrow be wo kala moolu la bankoo kaŋ, a be wo kodi kasaaroo kala jee, a be wo tiɲaaroo kala, a be wo tilimbaliyaa kala. Ite niŋ nte, ntelu le sonta a la. Nte niŋ ite, ntelu le sonta n ka buloo kosi Fatou Bah Barrow niŋ Adama Barrow ye. Nte niŋ ite, ntelu le sonta ŋa ke i la buudomolaalu ti. Saayiŋ nte niŋ ite meŋ ka ke Adama Barrow niŋ a la dimbaa la buudomolaa ti, n te feere ke noo la n faŋolu ye baŋ, ŋa n faŋolu miira baŋ, n diŋolu la bankoo niŋ maamariŋolu la bankoo? M be ali bee daani la, Ala niŋ kiilaa ye, ɲiŋ video meŋ be n na kumakaŋo ye santo duuma, Ala ye, kiilaa ye, ali video ɲiŋ lamoyi. I ye i miira Rosiyaŋolu la batoŋo ye bo naŋ Rosiya. A ye naa sembe Gambiya kono. A ye sansoo waafi jee. Fatou Bah Barrow niŋ Yoro Jallow aniŋ Ibrahima Jiba. Wolu le tarata ɲiŋ manipulationoo kono, fo kuluŋo ye sembe Gambiya kono. Wo kuluŋo maŋ juuti joo. Fo wolu ye tuloo waafi. Wo tuloo maŋ, wo company maŋ register bankoo kaŋ. Wo bankoo kaŋ, wolu ye banki yele. I ye a moyi, i la kodoo bee ka taa banki to. Fo wolu ye wo kodoo bee bondi ɲiŋ banki ɲolu to, i ye a samba Rosiya. I ka a miira ntelu la bankoo naa dankata le. I ka a miira ntelu la banku dookuulaalu dankata le. I ka a miira banku diŋolu faŋolu mumoo bee dankata le. Baadiŋ Gambiyankoolu, fo ali ye a miira ko ɲiŋ mu Mandinka kuu le ti, wo ɲiŋ mu Suruwaa kuu le ti, wo ɲiŋ mu Fula kuu le ti, wo ɲiŋ mu Sarakule kuu le ti, fo ɲiŋ mu UDP kuwo le ti, fo ɲiŋ mu NPP kuwo le ti, fo ɲiŋ mu GDC kuwo le ti, fo ɲiŋ mu parti kuwo le ti, ɲiŋ mu banku diŋyaa le ti. Banku diŋolu, ŋa n buloo dii ɲoo la, ŋa n na bankoo bondi bandiyolu niŋ criminalolu bulu. Fatou Bah Barrow ye a duku meŋ na miliyoŋ 30. Dollar miliyoŋ 30 ye a duku meŋ na. Wo miliyoŋ 30, niŋ i ye wo ke Gambiya kodoo ti, Miliyoŋ 300olu le mu, a meŋ be siyaa la miliyoŋ 300olu ti. Fatou Bah Barrow, a kuŋ kiliŋ doroŋ. Yoro Jallow ye meŋ soto wo too kono. Ibrahima Jiba ye meŋ soto wo too kono. Bari Gambia depitewolu, n si a fo ali ye ko, ala baraka. Seydou Touré meŋ ye a loŋ ko, a ko ate bi naa press conference le la, niŋ meŋ ye kuma fo Adama Barrow la, wo niŋ meŋ ye kuma fo NPP ɲaatonkoolu ye, wo niŋ meŋ ye kuma fo ministaalu ye, i si ite maarii arrest. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Faraba Touré Kunda, tooɲaa Faraba Touré Kunda. Wo le diŋ barakantaŋ baalu wuluu. Niŋ meŋ ye i miira Touré moori, ka a fo Touré moori. Touré ŋanaa Mandiŋ moori. La ilaha illallah. Faraba Touré Kunda, barakoo meŋ be wo koridaa kono, buuɲaa meŋ be wo koridaa kono, wo le naa ɲiŋ diŋ wuluu, ɲiŋ ɲoŋ diŋ fuuriŋ, ɲiŋ ɲoŋ diŋ kuruŋ. Bankoo moolu la naafuloo be kasaara la. Ite ka wuli. Baawo kumakaŋo le fota President Barrow ye, ite ye findi. Baawo ite ye wo baara musoo le futuu. Ye ite cika, ye i naati naŋ ko i si kari doo i la juloo la. Bankoo moolu la feŋ, ate le ye a miira ko ite be moolu daalu biti noo la baŋ, nte fele siiriŋ Faransi jaŋ, m be n na koridaa, ite be nte daa biti noo la baŋ? I maŋ a je ye i samba, luŋo meŋ na i be press conference ke la, muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo télévision tiyolu ye ko i kana kamera loo i kaŋ? Bari baawo i bitankee la, i bitaŋ musoo, wala masiiboo, i ye meŋ loŋ, i bi taa a fo la, i maŋ a je i ye a too fo. I maŋ a je i ye i jete, depitewolu ye i jete, i faŋ le ye Fatou Bah Barrow too fo. Ite le ye Yero Jallow too fo. Ite le ye Ibrahima Jiba too fo. Muŋ ne ye a tinna i be i too fo la? Baawo saayiŋ, i ye i puusee le, i tonto. Wo le ye a tinna atelu bee dankata le. Mbaadiŋ Gambiyankoolu, Seydou Touré, a ko kamera kana loo a kaŋ. Depitewolu la committee ye a kumandi. Depitewolu la committee, ali bankudii ye a taamandi. Ali ye ali la fansuŋ kuwo bondi jee. Bankudiŋolu mennu ye ali tomboŋ, ye ali bula dookuwo la. Ali loo wo la, depitewolu, ŋa a daani Ala niŋ kiilaa ye. Ali ali faŋ bondi jee silaŋ. Eriyaa mennu laata atelu la, eriyaa mennu ye ali tomboŋ, i laata ali la, ye ali ke depitewolu ti. Ali baa maŋ fisa wolu baalu ti. Wolu ye ali tomboŋ ne ko i laata ali la le. I ko ali la tundoo la dinkendoolu le mu ali ti. I la lanna moolu le mu ali ti, waraŋ i kartoo faa ali ye. Ali taa committee to, ali tooɲaa fo faasaa. Baawo ali bi naa finti la le, ali be kuma tooɲaa kesoo fondi la bankudiŋolu ye. Bankudiŋolu be ali lamoyi kaŋ. Bari ali ye a ke Ala ye, ali naa ɲiŋ bee kisikisi, ali ye a bee fintindi, ali ye a yitandi bankudiŋolu la. I ye a moyi. Moo wo moo daa be ɲiŋ kuwo koto. I maŋ a je. Criminalolu. Gambia bankoo State House, wo le mu criminal buŋo ti, wo le mu, tooɲaa, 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 tooɲaa. Ntelu ɲiŋ State House, ŋa a miira m be a sawundi la le. Gambia State House Banjul, a ɲanta sawundi la le. Moo wo moo niŋ i dunta jee, i si ke moo kuruŋ ti. You can never understand. Yeah. Moo meŋ ye miliyoŋ 13 doolaa dii Fatou Bah Barrow la, wolu ye joli le gaɲee Gambia bankoo kaŋ? Wolu ye muŋ gaasuwel tulu siifaa joli le naati bankoo kaŋ? Moolu la motoo joli le be tiɲaa kaŋ wo sansoo la? Moolu be wo sansoo saŋ kaŋ. I be a ke la le masiŋolu kono. I maŋ a je motoolu, tiyoolu bee la motoolu be, enjinoolu be tiɲaa kaŋ. I faŋ te a loŋ na muŋ ne mu enjinoolu la problemoo ti. Sansi kuruŋ, i ye a naati naŋ bankoo kaŋ, i ye a waafi, i ye a samba, i ye a kodoo bee samba. Nte niŋ ite ka buloo kosi wo NPP mansakundaalu ye, wo Adama Barrow le ye, wo Fatou Bah Barrow le ye. Ali taa Brikama jiibee, sansoo be, jiyo be tiɲaaroo meŋ ke kaŋ wo to. Bari i maŋ ke a musoolu la. Ali taa jiibee baŋ. I be musoo joli le bayi kaŋ i la siidulaa to, marisewolu to? Musoolu. Bari n ko, ite meŋ be ɲiŋ audio lamoyi la, i ye a ke Ala niŋ kiilaa ye, video ɲiŋ lamoyi, i ye a loŋ ko muŋ ne be i la bankoo kaŋ. Ite meŋ mu NPP ti, i duŋ ite ye a loŋ ko i laata NPP kaŋ muŋ ne la, puru bankoo ye sila kendoo taa. Bari butuwo, ite meŋ mu NPP ti, ɲiŋ video diki baŋ i niŋ Ala niŋ kiilaa teema, i ye a moyi Fatou Bah Barrow be masiiboo meŋ na. Kaatu député buŋo la committee, UDP dammaŋ maŋ tara jee de, NPP dammaŋ maŋ tara jee de. Depitewolu bee le ka tara wo to, i faŋ le ka ɲoo tomboŋ wo committee. Seydou Touré ko, i kana kamera loo a kaŋ. Moo koteŋ meŋ naata, ko i kana kamera loo a kaŋ. Muŋ ne ye a tinna? Because i bi naa Fatou Bah Barrow le too fo kaŋ ɲiŋ kuwo kono. Buti ite NPP nkoo, wo ite Gambia diŋ, i la bankoo, i diŋo la bankoo. I ye a moyi. Baawo niŋ nte niŋ ite be buwoo domo la wolu nooma. Bari ŋa n diŋo, nte diŋo niŋ ite diŋo tankandi buu domoo la. N ye a ke Ala niŋ kiilaa ye. Ite meŋ be NPP, ite meŋ executive ti NPP kono, ite meŋ lafita bankoo ye taama i kuŋ, m maŋ a fo i ye niŋ i be i kuŋ nooma tara jee. Bari niŋ a tara i la bankoo diŋolu, ite faŋ diŋ, aniŋ i la maamariŋo la bankoo, i be wo le kanandi la. A jiibee. Fata Ba Barrow. Fata Ba Barrow be buŋo meŋ ke kaŋ Guinée Conakry. Fata Ba Barrow be korodaalu meŋ saŋ kaŋ. Fata Ba Barrow be miliyoŋ meŋ bee soto kaŋ. Bii, ite diŋo ɲanta karaŋ na, folo a maŋ tara karaŋ kaŋ. I diŋo ɲanta jaaraloo soto la opitaaloo la, a maŋ jaaraloo soto. I diŋo ɲanta baluukuŋ kendoo soto, a maŋ baluukuŋ kendoo soto. Dorookoo be faariŋ bankoo kaŋ, ite diŋ niŋ ite diŋ hayina dorookoo maa kaŋ. Kuusoo be fata-fatariŋ bankoo kaŋ. Niŋ ite pareeta wo la, nte niŋ ite tara buwo domoo la. Ali ŋa buwo domo. Ka naa doroŋ ka a yitandi, Adama Barrow bankoo State House. Wo le mu criminalolu ti, wo le mu bandiyolu ti, wo le mu gangster moolu ti. Mennu ye a loŋ ko i niŋ Russia ka i buloo duŋ ɲoo bulu, ka tuloo dundi bankoo kaŋ, i maŋ register. Banku diŋ le be register la, hani banku diŋ kiliŋ, niŋ i ye hani mobile suuɲaa, a si taa buŋ jawoo la. Bari itelu felentiŋ, i be suuɲaaroo la, Sidi Touré te moo arrest la. Sidi Touré, janniŋ i be a fo la moolu ye kana kamera loo n kaŋ. Bari i maŋ taa Fata Ba Barrow arrest. Moo barakantaŋ, moo fuuriŋ, moo tiɲaariŋ le. Bari Gambiyankoolu ye ali niŋ Ala niŋ kiilaa bula ɲoo la. Butuwo, 2026, a tuta ite niŋ nte bulu. Niŋ m be a jiibee la le, ŋa tara buwo domoo la, moo kuntaŋolu, moo fuuriŋolu niŋ criminalolu niŋ bandiyolu nooma. N si ŋa continuer. Ali niŋ ali baadiŋ maalu, m Banfa Kamara.